imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Kniez buď s vami. Sviečíme druhý advent a tohle chceme tež dvě světce zasvědčiť. Snadno může jen děčo nám připodla pomáč. No, što se svíri? Napoj, do predka? Advent je čas čakania. A nic jenož čas čakania na hode, tež čas čakania na Kristusa. Tohle je advent tež čas přijota. Kak můžeme se přijotovat na to setkanie s Kristusom, potom dostaneme dženca tež z Evangelia nekotre pokyvy Jana Čenika. Nitko svědčíme kemše za našu osadu. Zapominajmy se a svobajmy na sebe Božu smilnosť. Jezuso, ki se posvane rozkate duše vustrověč, kněže smilco. Ki se přišel ryšnikov vovač, krstše smilco. Ki sečič pravice voca, zobe za nas ryčał, kněže smilco. Knieže smilco nad nami, zmývat nás naše rychy, so bychom z čistej vútrobu svědčili důle Božom šu. Amen. Modlíme se. Že mocné a smilnosčivé Božo, kvatame Tvojemu Syny napřečo. Prosíme, než nám to světné zájmy nezadžívajú, ale než nás nebeská múdrosť škúba a dověče do věčného živenia s ním, kiž je jednoče Ducha Sviatého s Tobou živé a králuje věky na věky. Čitanje z knihy Baruch. Sleč so Jeruzalemie. Drastuš svojho žarovania a biedy. Woblec so na wieczne wozdobu krasnosće, kotruž ci Bóg darí. Wodźej so z płaszczom Božie sprawnosće. Zwoż na wołu krunu krasnosće wiecznego. Przetoż Bóg chce pokazać Twoju krasnosć, všemu svety pod nebiom. Bóg da ci mieno na wieki, pokoj sprawnošće a chwała pobožnošće. Stajn Jeruzalemie a postup na wyšinu a ladaj na vúkot. Ale na svoje dzieci zromadžene na svoho Sviatého, od slunca skadžena hač do jeho zakody. Rozradowane, zo je Bóg za nich spominał. Wot ten džechu od tebie pyši, od nepřečelo vědžení, ale Bóg ich wróczo přiwiedže z chwawu, kajž na královským trůnie. Przetoż boje postaju, znižić si hory a zasypać wieczne hółki a dowy na runę, zoby Izrael bez stracha kročić mógł w krasności knieza. A lesy a woniate sztomy budzia wobszczynieć Izrael na przykaz knieza. Przetoż Bóg sam budże Izrael przewodzieć w świetle swojej chwały, pełne miłości a sprawności. Słyszeliśmy słowo Boże. Moja dusza chwal knieza, moja dusza chwal knieza. Gdyż kniez mieniwo sud sionski, by nam
jakoby so nam dżawo. Tedy napielni so nasz erd ze smeczą, a nasz jazyk z wyskanią. Moja dusza kwajknie za, tedy prajsom jest Panami. Wulke wiece je im kniez czynił, wulke wiece je nam zawierno kniez czynił. Z toho so radujmy. Moja dusza kwajknie za, obroć knieże nasze osudy, runia rekam na juhu. Kocisz ze syzami syja, budzieja wyskajożneć. Moja dusza kwajknie za, wakajo tam kodża, kocisz symiowu sywaju, tola wročeja so wyskajo, swoje snopy niesą. Moja dusza kwajknie za. Czytanie z lista świętego apostoła Pawła Filipianom. Bracia a sestry, w każdej swojej modlitwie proszę przeco z radością, zawszych was dohodla, zo w jednocie Ewangelii rozszerjecie od przedniego dnia aż dotal. Nadziejam so, zo tuń, kiż je we was dobry skut zapoczął, jun tyż dokonia do dnia Chrysta Jezusa. Bo je mi świadk, jak za wami wszystkimi sedzu w lubości Jezu Chrysta. A o to proszę, żeby wasza lubość byle a byle rostła w poznawaniu, żebyście rozeznawali, co je lepsze, a czyści a bezporoczni byli za dzień Chrystusowy, napełnieni swodom sprawności przed Jezu Chrysta, k sławie a chwale Boże. Słyszeliśmy Słowo Boże. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja. Przyjmujcie kniezy pucz, runujcie jemu ścieżki, a każdy człowiek najdzie Bożu spomożność. Alleluja, alleluja, alleluja. Kniez buď z wami. Ze świętego zczenia po Lukaszu. W 15. lecie knieżenia Kejżora Tiberiusa, jakoby Pontius Pilatus bohot Judeje, Herodes, czwarty wiersz Galileje, jeho brat Filipak, czwarty wiersz Itureje a krajiny Trachonitis a Lysanias, czwarty wiersz Abilene, pod wyższymaj miesznikomaj Anasom a Kajfasom, zawoła Bojana, syna Zachariasa z puszczynie.
Wun przyjdzie do szeje w okoliny Jordana, a prydowaše čeńcu pokutu k wodawaniu rychu. Kajś je napisane knize ryczu profeta Jezaje, wus wowaceo puszczina je słyszeć. Przygotujcie kniezy pucz, runajcie jemuż czeszki. Każdy doł bucz wypełniony, każda hora a hórka zniżena. Štož je kšive to buč rune, škropawy buč, płony buč, a każdy człowiek najdzie Bożu spomożność. Ewangelii naszego knieza Jezusa Chrystusa. Lubi sotry, lubi bracia, miestem sme hiža vozreč Adventa, svećime drugu adventnu nedjelu, a nie je viac převele chvíla hač dohud. To rika, štož chceme přijotować, dobimy Boże czynić. Tydzień sme w Ewangeliu o tym słyszeli, na kogo czekamy. Czekamy na Chrystusa. Ale tunraz nie przyjdzie wun jako małe dziecko w szłabiku. Jako dziecko w szłabiku je przyszło tedy przed wiele latami w Betlehemie. Dżęca w naszym czasu będzie to hinak być. My czekamy na Jezusa Chrystusa jako sudnika świata. Dobimy so po takim przygotować na zetkanie z Chrystusem, kiż sudzi. W dżęsniejszym Ewangeliu sme słyszeli, jaki Jan Czejnik przykład Jezusa woziwiał. Przyjdzie wumożnik. Tohodla Jan preduje, so dobimy so na wumożnika przygotować, a tomu dopomhać, so może wun przyjść. Przygotujcie kniezy pucz, runajcie jemu czeszki. Każdy doł bucz wypełniony, każda hora a hórka zniżena. Štož je kšive, to buč rune, škropawy pucz, płony bucz, a każdy człowiek najdzie Bożu spomożność. Što to nie krika, a što to za nas wszystkich rika. Wiemy wszyscy, jak mamy so na hody przygotować. Šo wuredzić a wupyszyć, dariki kupić, hodowne kartki pisać, a tak dalej. Czynimy to każde lato hody jako swój dzień przygotować. Ale so praszam, jak możemy so na zetkanie z Chrystusem przygotować. Na to odmowu nam kać je trochu czeszo. Što ryka, runajcie jemu czeszki. Jan Czejnik nam też tu pokój daje. Kajż w Ewangeliu stej, przyjdzie wun do szeje w okoliny Jordana, a prydowaše čeńcu pokutu k wodawaniu rychu. Čeńcu a pokutu a wodawanie rychu. Myślę sobie, to je odmowa na praszenie, jak możemy so przygotować. Čeńca, pokuta a wodawanie. No hej, čeni však šice sme. Hižo jako dzieci su nas starši vukčić dali. Voda čence je nas tedy od rycha odmywa, wosebe od tak mianowanego herbskiego rycha. Ale to by tedy. Miestem sme tak wiele czynili, prajili, ale też zaniechali, kajż prajmy przeco na spoczatku kemszu. Sme tu ryšili, sme tam ryšili. Lubi sotry, lubi bracia, Jan Czejnik prydowaše čeńcu a pokutu a wodawanie rychu. Z tym dobimy so przygotować na zetkanie z Chrystusem. Jedną możność chcę wam pokazać, a tohodla so praszam, čehodla zaso junu spowiedzi nędzimy. Świata spowiedź wszystkie tute elementy zjazuje. Čeńcu, pokutu a wysotež wodawanie rychu. W spowiedzi uznawamy swoje rychy, a dostaniemy wodawanie. A to nic jenoż w myślach. Nie cyle realne przez słowa mysznika, kiż to w nadawku Boha czyni. Po spowiedzi sme zaso kajż czerstwie czeni.
A kajś Jan Čenik pridowaša a si žadaše, smy tak dere dosť na zetkanie z Chrystusom přijotowani. Tak jednore je. Popravom, cyle jednore. Byrniejsz se spowiedźu, chyba tak lahko nie było. Ja wiem, derbyś se przewinąć, derbyś se swirić. Luszo je, cyle sam za siebie w stwie k Bohu so modlić a jeho wo wodawanie rycho prosić. To však tež hubene nie pak tun wosebity sakrament spowiedzie. Świata spowiedź je ništo hinajsze. Przemyślicie se junu, hacz nie adwentny czas, zaso przyležnosť, aber nastork junu spowiedzi hić. A tež jen praktiski pokiv, ze spowiedziu je tež kajž s hodonymi darikami, když hakle posledný dzień doputna do miasta jeździć, je to tež jen kus spodziny, pon dobyś kvatać. Tak podobne je tež ze spowiedzi. A przy spowiedzi tež žan cigi abo dwajgi tež ne płaci. Kujšte je jara witane. A tu spowiedzi kodzimy, jednamy, kajże Jan Čenik predował. Potom sme deje přijotowani, a to nic jenož na hody jako swój dzień. Swójbe, ale runnie tak tež na zetkanie z Chrystusom, na zetkanie z naszym sudnikom a wumożnikom. Přihotujcie knězej puč, starajcie se od čencu pokutu a wodawanie rychu. Amen. Uznajmy swoją wierę. Wierzę do Boha, w tychle adwentnych dniach z Chrystusem zgromadzeni prośmy Jeho dowierliwie. Za Boží lud na zemi, v okrutu vieru a přiberacu lubošť, zo by Bohu knězi tež v našim času puč přijotovali. Za ludy zemje, vo vzájomné zrozumienie a bratrstvo, zo bychu bez hide a nepřečelstva v pokoju živí byli. Za všetkých núzu čerpiacich, vo zvolnivosť všetkých ľudí, zo bychu so korošče, hud a núza na svete pominuje. Za naše osady, vo dosť myšnikov a pomocnikov, zo bychme so vo rozrost Božieho kráľovstva starali. Všemocny Božo, Ty dokonieš, tož si slúbil. Wumošun sviet z kvakle rycha a dovied všetkých ľudí do viernej svobody dzieci Božích. Przez Krista, našeho knieza.
Modlmy se. Daj so naprosić knieže z ponižnymi prustwami a dahami, dokež nereča žane naše zasłużby za nas, wodaj nam a škítaj nas, przez Krista naszego knieza. Kniez buď s vami. Pospejme v útrobe. Ďakujeme za knieze našemu Bohu. Popravdže je ohutná, správne, stopná a spomožné. Zase či stajne a všude ďakujeme knieže Sviaty Otce, že je mocný wieczny Božo, przez Chrysta naszego knieza, w swoim prynnym przykładzie, co on ponieżył a zczłowieczył, z tym stare slubienia spełnił, a nam pуть do wiecznej spuszności otewrił. Gdyż znowu przyjdzie w wyższu swojej krasności, dostaniemy a będziemy widzieć, na coś nie tylko czekamy, wydowieje na Jego slubienie. Dodla spівamy z angelami a arcyangelami, stronami a knestwami, a z všimi sywami niebieskiego wojska, pieseň Twojej krasności bez końca wyskają. Opravče Sviatosti knieže žuršeje Sviatosće. To dla přikačamy před Tvoje obličo, svědčo sjednočení s Tvoje církviu, pryny dzień tydzienia jako dzień, na którym się Chrystus z mŕtvych stanie. Przez Niego, który się swoje prawice powiesił, Cię prosimy. Posiedź tu Ty daraj z rozu swojego ducha, zabyś Ty nam bywał czywa a krwi naszego knieza Jezu Chrysta. Prede hać so wun dobrowolny czerpiny wuda za wun klip, Čakovaše so vamaša a podajon svojim vučomnikam prajo, smíče a ještě šice od toho, to je moje čivo, kotrež bude za vás podate. Tak ty zawun pojedzi keluch, Čakovaše so zasa a podajon svojim vučomnikam prajo, smíče a píče šice z něho. To je keluch nowego a wiecznego zakonia, moja krew, kotraż będzie za was a za mną przelata k wodawaniu ryściu. Czyńcie to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Wspominaj też za to wódce na jeho śmierć a słowa stanienie, przynoszamy Ci klip żywienia a keluch wospużnienia.
Dziękujemy za Ci, że si nas powołał przeduchu stać a Ci służyć a prosimy Cię pokornie. Zhromadźuj nas, kot sich używamy Chrystusowi ciwa a krej Duchu Świętym do jednoty. Wspominaj knieże na swoją cyrkę, pożej ziemi rozbrojenu, a wudosponiju lubości. Hromadź z naszym bamszom Franciskusem, naszym biskupom Heinrichom a zeszym duchowstwem. Wspomnij też na naszych bratrów a nasze sotry, kot sich si umreli, w nadziei ze zrowastanu, a przyjmij jeszcze wszystkich zemretych do światła swojego oblicza. Smil so nad nami wszystkimi, prosimy Cię, spošť nam wieczne żywienie, ze spóźnej Borodzicielku Knieżnu Mariu, ze świętymi apostołami a wszymi świętymi, którzy się Ci z ich wieków spodobają, so bychmy Cię chwalili a sławili przez Twojego Syna Jezu Chrysta. Przesnego z nim a wenim, dawa z oczy Boża mocnocy jedności Ducha Świętego, wszak waba cześć a hodosność, wieki na wieki. Modlmy so, kaj się kniez nas uczył. Otče nasz, w niebiesach, świeć so Twoje imię, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebie tak na ziemi. Wszedni chleb nasz daj nam dziś, podaj nam nasze winy, podaj nas swoim winnikom, ale umoż nas od złego. Umoż nas knieży od złego, a daj mile pokoj naszym dniom. Smil so nad nami a pomhaj nam, so bychmy od rycha przeco swobodni, a przedewším zamočením vistči očakovali zbožnú nádžiu a přikát našeho zbožníka Jezu Krista. Tvoje kráľovstvo a moc a krásnosť na veky. Amen. Knieže Jezu Kriste, svojim apoštolom si praju, pokoj vám zavostajam, svoj pokoj vám dávam. Neladaj na naše hriechy, ale na víru svoje církve. Daj po svojej voli pokoj a jednotu. Když si živa a králuješ věky na věky. Pokoj kněza buď stajně s vami. Leče, jenja Bože, kot ostebira richi sveta. Jeruzalem je stajn a postupna verš, a ladaj na radost, kotraž tebi přikadža od Tvojego Boha.
Modlmy se. Nasyčeny z duchovnej jedžu prosimy Cię, knieże pokonie. Ucz nas, co bychmy światowoprajne dostałsi, ziemskie wiece prawohudnoczyli, a so za niebieskie horyli, przez Chrysta naszego Knieza. Po postajeniach Swobodného kraja Sakska, kaž z biskupstwa, płača za wopyt Božej mši od 22. novembra nowe hygienické postajenia. CG. Neladają na to, je cyrkej hewak przez cały dzień każdemu przystupna. W adwencie poskiczymy kemšejam na sobotach wieczór mies 5 a 6 możność so na farie w Krušicach za niedzielu testować dać. Kolekta dżęceje przy dujach za Caritas za tydzień za wosadu. Różuc modli so w klusztra a w Krušicach piat wieczór do kemši, w klusztre do Runia w utoru na posytmyś wieczór a dżęca w dwimaj. Nyż boje dżęca w Krušicach dwimaj, w klusztre na pocjoch. Jutny su w Krušicach pundzielu w utoru a sredu rano 6, pundzielu w osobie za modzinu. W klusztrze su jutny czwort na po 6. Sredu je wysoki swiedzień Świętej Marii Biesrycznej opodjecza, dodla su też wieczorne kemsze. W Krušicach sytmyś, w klusztrze na po 8. Konwentne kemsze su w klusztrze pundzielu w utoru 5, a sobotu sytmyś, sredu 9. Kemše za šulske dzieci su w klusztrze w utoru na po 4, w Krušicach czwort 4. W Dobrošicach su kemše sredu wieczór 6, do toho je Różuc. Doma w obstarania su w utoru Nowej Wesce, Rajnce a Hornym Hajnku, 5 do południa w Hurkach. Modzina setka so sobotu wieczór we 8 na ceczu Vesper Farskiej Cyrkwi. Prynowa prajenska wuczba je też w tutym tydzieniu po planie. Zapłać Bóg wuprajmy za zčerovacy dar, za ponowienie Farskiej Cyrkwi junu 100 euro, a junu 200 euro. Adwentniczka dekanatnej modziny je dżęca w Dymaj w Kulowie. Skečnimy też na dalsze wozewienia dekanatne duszopastorstwa, kotreś najdziecie we wujeszku albo na wosadnej homepage. Elżbieto prosimy sebi pakčiki za adventskie wopyty w Farskim biurowie woteozać. Utoru do południa, aber czwort po południu. Rajajo 15. obraza mir a Luboš zwučuja czwort wieczór w 7, a w 8 w 2 skupinach online. Wosadne przedstawicielstwo zetka za utoru wieczór 7 na faje. 9 a 20. novembra zemre w Starowie 4 a 80 lat Herta Kraužina, rodzina Anders z Kruščic. Kowanie by czwort na naszym kirchowie. 30. novembra zemre w Starowie 8 a 80 lat Beno Cyš z Pančic Kukowa. Kowanie a requiem byšte čera. Modlmy se, knieże, daj zemre tymy wieczny odpoczynk, niech odpoczynek daj Bożym pokoju. Intencje jeszcze jutce za zemretego Jurija Waurika a manželsku Hanu z Nowej Jasince, w utoru za zemretego Bena Waudu z Prawočic, sredu za zemretego Češćana Bulanka a zemretego Staršiju z Prawočic, a večer za zemretego faraja Jurija Krala, čtvrt, su kemše za šulske dzieci, a večer w Woklecach, 5 večer za zemretego Jurija Suchija a manželsku Mariju, kaž tež za zemretu sotru Hanu Brezanec z Kruščic, sobotu večer za zemretu Heinžu Lukašovu z Kruščic, a přichodnu nedželu ráno za zemretego Jurija Knebla z Dobrošic, pon za Vosadu a napojinačež za zemretego Ambroža a Barbaru Teichmannovu, kaž tež živých a zemretých svojbných. Přeju vám Janu žonovanú nedželu. Kněz, buď s vámi.
Božany váš a mocný a smilný Bůh, Vůdc a Syn a Duch Svatý. Žijte pokoju.